Di a? Ah, lah babayo emang. Babayo baa? Salah langkah den. Lah talonsong den. Yang langkah dari mari. Eh, lain kecek den, lain lo kecek ang. Lah talonsong den, talonsong. Kalau model ko latiah den dek ang ko. Talonsong, talonsong. Ndak tantu nan talonsong tu manga. Iyolah, salah langkah den ang, salah langkah. Ha, baa caro mangecekan ka den? Nah, nan karajoan. Eh, baa lah caro den mangecekan ka ang? Ko abih ubek, abih ubek. Leh, leh, abih ubek. Ndak tantu ujuang pangka, talonsong, talonsong. Bajaleh-jaleh lah mangecek. Lah dulu bajak pado jawi, baa ka mangecekan ka ang lai? Iyo ang nan di a, kini zaman a dek ang ko. Bajak lamo jo ang pakai, urang lah hand traktor pakai urang, masin bajak. Capek sudah ko. Bajak jawi, bajak kabau, bajak jawi, bajak kabau. Kan lamadang kecek an. Lain kecek den, lain lo kecek ang. Ang bagora tu batampek tu mah. Itu mangko bajaleh-jaleh. Tanyo ka waang, nyo manga masalah, tarangan lah elok-elok. Cubo den ka mangecekan ka ang. Ha. Lah manganduang anak gadih urang dek den. Astagfirullah. Alah karajo ang den. Cubo lai tu lah talalu den. Ndeh. Ko burik masalah Zan, Zan. Lah den kecekan ka ang. Sajak lamo lai. Bagaua jo padusi ko bajaleh-jaleh. Ha? Ndak sado nan ka pagaua lai ko, ka ilia ka mudiak, ka ateh ka bawah, sainggo lah jo nan ka ateh ka bawah nan urus tu, ah, mangko jadi, manjadi kan. Ah, baa caro lai doh? Ah, itu mangko den datang kamari. Den ka batanyo mintak pandapek ka ang, baa caro lai. Ko ndak lai tau ang di ma urang nan bisa mangguguran kanduangan? Ah, iyo ndak bisa. Tu jan ang ko kakok. Ha? Nan partamo, alah ambiak kasalahan gadang. Tukang guguran lo, ka mambunuah anak tu. Anak tu ndak tau manau soal itu doh, Zan. Jan talampau sadis bana ang jadi urang. Ha? Janin tu bukan limbah nan ka ang buang-buang baitu sajo. Itu hasil perbuatan waang, hasil karajo waang. Sudah ang dapek sanang, tukang bunuah lo bayi nan indak badoso. Astagfirullah. Sudahlah doso bazina, tambah lo doso mambunuah anak. Bukannyo tobat, malah manambah doso ang. Mangkonyo, nan harus ang lakuan, ang nikahin dulu ah. Eh, tumbuang dek ang. Aden bazina jo anak, atu jo amak lo den nan ka ang suruah nikah. Harusnyo amak tu jadi mintuo den lah. Mukasuik den tu, amak dek janin tu. Ai, alah. Tu mangkonyo den banyak buek kasalahan tu, ndak bajalan cincia dek lah. Yo, baa lah caro mangecekan dek ang lai dah. Itulah den kecekan lah talonsong den. Asli, kere-kere nak mangecek ko tadanga dek urang ko, malu den dek eh. Nan jaleh kini, mau tak mau ang harus nikahinyo. Ah, tu di ma nan katuju dek ang bacarito, mambahas iko? Ah, tu urang tibo ah. Indak. Indak lah. Akhirnya, Zaujan menikahi gadis yang telah ia nodai itu. Mereka pun hidup bahagia dalam pertaubatan hingga waktu terus berjalan, musim pun berganti. Tanpa terasa, 23 tahun telah berlalu. Di sanalah terjadi suatu konflik sebagai imbas perbuatan di masa silam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Cana. Ya. Mari lu. Ah. Ado nan ka Ayah tanyoan ka Cana ciek. Ko mengenai si Adnan tu. Kalau memang iyo inyo serius samo Cana, suruah inyo datang kamari. Ayah nio mangecek jo inyo. Jadi, Yah, bisuak Ana suruah datang kamari. Iyo, pasan Ayah. Kalian kalau memang lah saliang mancinto, yo basiap-siaplah untuak nikah lai. Kalau pai ka Niak, pai ka kian, pai main-main, pai jalan-jalan, kalau itu Ayah ndak satuju doh, Nak. Tolong hindari pai nan baduo-duoan tu. Kalau memang iyo inyo ingin, Nyo harus kamari. Lah, itu sajo pasan ayahnyo. Ayah ndak ingin anak ayah dibawo-bawo dek laki-laki, ndak ingin bonceng ka ateh, bonceng ka bawah, maabiah-abiahan ari. Beko lain nan tajadi beko, nak. Tapi, saandainyo bisa capek si Adnan tu kamari, capek, kok bisa sore beko andaknyo kalau inyo lai bisa. Soalnyo bisuak ayah ado partamuan lo jo kawan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, Pak Nan ya. Duduak. Jadi, bitu mah, Adnan. Iyo, Pak. Ambo nio batanyo. Iyo lah batua-batua serius Adnan jo si Cana? Kalau dari hati ketek, Pak, insya Allah awak serius, Pak. Tapi pasan ambo cieknyo. Iyo, Pak. Tolong dididiknyo sacaro agamo, jan disio-siokan. Dan kalau iyo lah batua-batua datang dari hati ketek, kito pacapek sajo lai. Insya Allah, Pak. Soalnyo kalau pernikahan ko kan sasuatu nan harus disegerakan. Jadi, insya Allah, Pak. Kalau baitu, Pak, Adnan pamit dulu, Pak. Biar bisa lo nyabuik samo urang di rumah, Pak. Eh, si Cana mambuek kopi dulu. Ndak usah, makasih banyak lah, Pak. Ndak baa doh, Pak. Adnan pulang se dulu, Pak. Adnan sabuik beko samo urang di rumah, bia nak capek lo prosesnyo salasai, Pak. Ya, Pak, permisi Adnan dulu yo, Pak. Jadi, jadi, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Malik. Duduak, duduak lah. Jadi? Kok kebetulan ado tamu, ah. Dari tadi? Baru, Pak. Duduaklah lu. Oh, kuncu arek ambo bana ko. Mak. Ya. Ah, bitu mah, Malik. Ko calon si Cana ko. Alhamdulillah lah, basobok jodohnyo, ya. Yo, alhamdulillah lah. Sia namo? Adnan, Mak. Adnan, ya? Iyo. Di ma tingga? Di Lubuak Miang, Mak. Wih, Lubuak Miang? Iyo. Eh, Lubuak Miang tu banyak pandeka-pandeka terkenal sinan, eh. Ado Rajo Kaliak Garang. Ha? Rajo Gunuang. Rimbo. Si Rimbo tu, Mak, nyo awak cicit tibo dek tu, Mak. Oh, cicit. Iyo, atuak tibo tu. Iyo, ndak lo disangko deh, basobok jo keturunan Pandeka Godang. Terkenal tahun 1926 tu. Iyo, Mak. Ndak baitu doh, Mak. Di ari nan apo lah mulai sore dah, Mak, ado nan ka awak sampaian di rumah namo, Mak. Permisi awak dulu, Mak. Jadi, iko carito sadang lamak, eh, lah, apo iyo? Yo. Iyo ka pai iyo tadi, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, waalaikumsalam. Wabarakatuh. Elok-elok, ya. Iyo, Pak. Di ma si Adnan ko karajo ko? Ah, banyak juo karajonyo tu. Yang partamo usahonyo kan nyo kontraktor, punyo CV. Sudah tu ado babarapo bisnis nan lain. Yo, alhamdulillah lah. Lai agak tonang juo ati, di sampiang tu nampaknyo pribadinyo lai elok juo. Ko mo, oh yo, Zan, ya. Lai tahu minantu ang tu soal si Cana? Mangko si ang? Iyo, mode iko. Sakali lai, iyo mintak maoh den ko. Bukan mukasuik den maungkik maso lalu ah, eh. Si Cana tu, waang dulu kan lah bakarajo dak elok jo amak, yo. Ha? Sabalum inyo jadi bini ang dulu. Jadi, Malik, kalau soal itu ndak usah baco-baco. Jan pernah waang ungkik-ungkik maso lalu tu, tu. Kalau saandainyo si Adnan ko tahu, bisa batal panikahan anak den jaleh dek ang. Ang ndak bisa manyuruak-nyuruak an doh, Zan. Kudian nantinyo akan tahu juo. Ha? Isak nikah tantu waang ndak bisa jadi wali nikahnyo. Tantu kaluarga si Adnan tu akan batanyo, dan kasadonyo akan katahuan juo. Jaleh dah. Malik, sakali lai den paringekkan ang. Ang ndak usah ikuik campua dalam masalah ko. Den tahu, kito memang bakawan dakek sajak dari mudo. Tapi kalau soal permasalahan keluarga, mohon maaf ang ndak bisa ikuik campua. Aden tetap akan manjadi wali nikah anak den. Kalau ndak aden jadi wali nikah anak den, pasti aden akan mandapekkan malu. Tu a guno salamo ko den tutuik-tutuik pakaro si Cena tu. Tapi kalau akhirnyo masyarakat akan tahu dan keluarga si Adnan akan tahu, sagagal pernikahan anak den, jaleh dek ang. Kalau ang tetap mamaksokan diri untuak manjadi wali nikahnyo, mako pernikahan anak waang indak sah. Akibatnyo, anak waang jo suaminyo akan tetap berzina sampai akhia hayatnyo. Kok sampai lahia anak, mako tu anak lua nikah. Makonyo supayo salamaik, wali nikah anak ang harus wali hakim. Model itu fikihnyo nan mangatur, nan ndak bisa dibantah. Kecuali waang sanggup manangguang risikonyo, azab nan diagiah dek Allah. Yo lah ibaraik makan buah simalakamo den. A nan ka den pabuek lai. Tarnyato, parbuatan salah den 23 taun nan lampau baimbas ka maso kini. Astagfirullahalazim. Padohal den lah taubat. Lah taubat den. Astagfirullahalazim. Iko bukan masalah taubat, Zan. Hah? Doso zina ang mungkin lah diampuni Allah. Tapi iko masalah nasab. Walaupun ang lah manikahi padusi nan ang zinai, namun proses pambuatan anak ko tetap sabalum nikah. Yah, kalau anak ang nan kaduo, dan seterusnyo, itu aman, karano inyo lai malalui proses pernikahan. Tapi kalau anak zina tu laki-laki, makonyo ndak buliah jadi wali nikah saudara perempuannyo. Tu apo nan ka den lakukan lai, Miang? Iyo binguang den. Kalau sampai si Adnan ko tahu, inyo pasti akan mambatalkan pernikahan ko. Kalau sampai inyo tahu si Cana ko adolah anak lua nikah, antah apo nan ka tajadi. Astagfirullah, Pak. Ado nan Apak suruak-suruakan kiro salamo ko dari ambo, yo? Yo, iyolah salah ambo. Itulah kajadian nan sabananyo. Tapi itu tasarah dek Nak Adnan. Saandainyo Nak Adnan ingin mambatalkan parnikahan tu, ambo pasrah, pasrah. Indak. Adnan indak ka mambatalkan parnikahan tu doh, Pak. Karano si Canah indak basalah, Pak. Indak usah Bapak cameh Adnan ka mambatalkan parnikahan ko, Pak. Parnikahan ko akan lanjut. Anak lua nikah ko, Pak, inyo bukanlah hino, Pak. Inyo indak tahu apo-apo. Nan ambo pribadi akan tetap manikahinyo. Dengan syarat yo, Pak, wali nikahnyo adolah wali hakim. Pak Dang, batua kecek ambo? Hah? Yo, di satu sisi ko, ambo bersyukur kepada Allah karano lai dapek calon minantu nan berjiwa besar dan berpengetahuan laweh. Tarimo kasih, Nak Nan. Namun di sisi lain, ambo sangaik malu. Malu bana. Malu kapado Allah, malu kapado diri sandiri, malu kapado anak, malu kapado masyarakat. Tapi, samantang pun baitu, kiro-kiro Nak Adnan lai indak ka malu punyo mintuo nan pernah malakukan zina. Apak kan alah bataubat, Pak. Jadi, untuak apo Apak kan malu? Allah sajo indak ado maungkik-ungkik doso nan lah diampuni, Pak. Jadi, untuak apo Apak malu? Tapi nan ambo khawatirkan, saandainyo kaluarga Adnan indak manarimo si Cana ko sabagai istri Adnan. Insya Allah, Pak. Kaluarga Adnan, Pak, inyo mambebaskan Adnan untuak mamiliah, asalkan yang Adnan piliah ko akhlaknyo bagus, Pak. Alhamdulillah kalau baitu. Den mintak maoh jo ka ang Maliak, yo. Lah agak takore, padohal nan ang sampaian tu elok. Ang aden sadang serius, ang bagora, yo. Ang kecek den serius dang. Bajaknyo den lain, bajak. Ang kecek den serius dang. Ah, tu. Jangan, ya. Ulang liak. Ah, tu. Ah, lah, kato. Lah dapek tadi kan? Itu baa caro lai? Ang nikahi. Sia den nikahi? Ang nikahi amak. Eh, tumbuang dek ang. Aden bazina jo anak, amak lo ka den nikahi. Kada, kada. Oke, oke. Oke, oke, oke. Oke, oke, oke. Den mintak maoh jo ka ang Maliak, yo. Lah agak takore, padohal nan ang sampaian tu elok. Iyo, iko dek kasalahan jo lah. Dulu tiko tu ari ujan. Anak padusi ko. Awak lah serius lo, kiro ari ujan kiro.